Rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añár adoror Rohingya mozlum báiyain, onorá bála asó né? Hás gorí aziya zibá niki onorár sámne asé, e manúiccúare onorá yar age deikkó de óibo. Onorá hás gorí e manúiccúaye ki hoitó saádde, onorá mehérbani goríyoré bídiyo cúru óite loi ahéri foijjonto saáiyoré mehérbani gorí añáre razi goríbor niyote onorá bídiyoware céyar gorí diban. Toi mamu, assalamu alaikum. Walaikum assalam. Honna ar Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Yar age ekkán bídiyo tulilam, añár báinaye tuli dil. Toi fura duniyaire añálla buli tulle diri, kissú musáada añálla buli tulle de, añár sogólla. Toi suk gom óibo de yián acá goríyore beggúnor hañsé rikuwec goríyore yián tullilam. Duwá maincé añáre modot goijjé, uggúa óiye de Amerikattún, ar uggúa óiye de Bangladecóttun. Bangladecóttu diyé de ibá Indiyar thiañ, 1700 thiañ faiyí, ibá diyé de, Amerikattú diyé de ibáye, ibáttun 8000 thiañ faiyí, Indiyar thiañ. Un baade aññí ar honó thiañ no fai. Toi ó báiyain, añáttu 90,000 thiañ lagedde, eçé aññí faiyí de 300 kom 10,000 gua thiañ faiyí ó báiyain. Toi iín, eçé añáttu ekkán añáttu óde óde fagi fagi roiyé. Toi añár báiyain, decót asó, bidecót asó, ze zeçé asó óriya. Toi bídiyo wa mani tuáñra céyar gorí diyó. Tarfore beci beci sóab óibo Allar hañsé, Allar hañsé faibar tuáñra beca beci sóab faiba. Aññí añdá ói giyói duniyar etin ói giyói aññí. Añálla buli ó báiyain Allar waste tuáñra nize modot gorí no farileyó ekkána gorí bar mikká céyar gorí diyó na báiyain, Allar waste. Aññí sóki báiya aijjó ekka ekka añctó añctó dekí, yián aibálla buli aññí onoráttun kissú musáada saidde Allar waste. Ó báiyain, aññí muthé 300 kom 10,000 gua thiañ faiyí, aññí inde ki goijjóm, añát ekkán fagi fagi roiyé, añát ekkán fagi fagi roiyé de yiánolla buli añáttu hospitalot zaile aile hommán 2000 gua thiañ hóros ói zagói. Toi iín dekó to báiyain añár fura giya. Toi assalamu alaikum, añár bídiyo wa ze zeddúrot hoó eddúrot ekkána céyar gorí diyó báiyain, oinno báiyaindóre tuáñra nize no faillé oinno báiyaindóre ekká céyar gorí diba, íbaye ar ekzonor gorí dibo. Honó báiyattú zodi se rahámot foré añáre kissú modot goríbo Allar waste. Tuáñra, onorá añár bídiyo wa beca beci céyar goríba. Ek báiyor ek báiye céyar gorí gorí diba. Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár adoror Rohingya mozlum báiyain, onorá fúinno to, e manúiccúa onorá só hálot hondilla de yián. Onorá saáiyoré ibár moksód óilde yián, ibár aziya só, ibár théngan hondilla obosta ói giyói, iín lot gólai aiya. Toi iín saáiyoré onorá sóafor niyote, onorár hañsé zodi bídiyo aiccé de óile, onorá zodi musáada gorí no faró, eén hoódde óile ar uggúa báiyor hañsé onorá bídiyowaré céyar gorí di faillé beca beci cúkuriya óibo. Kiyólla eén hoilé, aziya zodi one musáada gorí no faró eén hoódde óile, zodi onor uggúa céyaror zoriya ar uggúa zodi musáada goré de báiyaindór hañsé zodi foóñiccé de óile, e manúiccúare zodi hélep goillé, modot goillé, íba modot goríyoré zeddúr sóab faibo, onorá céyar goríyoré bídiyowa, onorá yó eddúr sóab faiba. Yián hoitó sar, e hotálla mor báiyain, aziya onorá hozone hoto dhoilla hoto mikká thiañ urai félor. Aziya uggúa Rohingya Arkanor kolmagú musúlman bái óiyoré endilla tokollifor mazé zodi onorá zodi sáan no dór eén hoódde óile, musáada no gorór eén hoódde óile, onorá ar musáada goríba hoçé? E hotálla mor báiyain, honókkan zodi gollot óile Allaré sai maf gorí diba. Ar bídiyowaré cúru óite ahéri foijjonto saiyó de yiánolla onorá bekkúnoré añár torfóttun házar házar salam ar dilottún dua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.